Changma Seba Dol Doley Changma unore patturu turu janangor. Mui olode mo nangan Jotipal Bhante bili sinon, Borma dejor Rangoonor sorot Champanagar Changma Bihar nange ekkan song sulongotte ai. Karonan olode Bangladesh-ottun, Bharotottun mane berana terana ok, meditation, hissu hissu lega pora, Pali lega pora sigibatte somoy loinan dele songot hissu hissu sahajjo guri pabera, mane help guri pabera, mane Champanagar Changma Bihara bana otte ai. Iyan olode tomaloi mane mui sona rega, ruba rega, dole guri mane jongotte. Sona rega, ruba rega do hamakkai bana puribo. Hitte, hissu hissu mane ama Borma dejan olode mane Theravada Buddhist dhoro mane sigibar dhoro age, meditation guribene, Pali dhormo sigibene, Buddhist niyom niyom sigibalai age, jiyani mane jubatte ekka mane ada age ai, senotte siyani sigi paibera mui Champanagar Changma Bihar babe tulongotte. Ei somoy iyan loi loi mane tumi dhormo mane songgodan ok, asa prisan ok, gorotte mane, iyan mane punyo kam ekkan, ei loge loge punyo kam ekkan oye. Tumi gorotte aide punyo. Iyan hotte Buddho hotte, "Appamādo anadambhate, pamādo mithunā pate. Appamattā na miriyanti, ye pamattā yathāmattā." Mane dhormo guribar, dhormo guribar, punyo guribar, bhabona guribar, meditation guribar, mane monor gurinan hale bere, appamattā yathāmattā. Siro mono gurinan Buddho Dhormo Sangho, mane meditation siro guribar hale bere, more rede kiyo no bere, no muribo bere. Bujjo? Appamattā yathāmattā. Bekkene hissu mane Buddho Dhormo Sangho, Sangho dan guribar hissu mono no ranan, pili pili thai bere. Appamattā yathāmattā. More rede manuj e chok bere. Bujjo hotte? Eh? Appamādo anadambhate, pamādo mithunā pate. Appamattā na miriyanti hotte. Ibe diba mane Buddho mane haron loi lai kene tumi dhormo goro. Tanu olode appamattā na miriyanti. Mane monot thana tumi dhormo goro, mane kal ekkan loi na tumi dhormo goro loi thana na miriyanti mane no muribo, no murele daga, dhotte lai tumi, ami tumi. Nibban. Bujjo? Nibban lau batte, iyan olode pon. Appamattā na miriyanti hotte. An jama bara, jama bara, Pali sutro do age, appamattā na miriyanti, ye pamattā yathāmattā gune. Iba mane, hissu jadolai, dhormolai, hissu mono no ranan thabo. Jadolai mono no ranan siba thabo, si jatto aji jabo. Jatto ase ase lubai jabo. Bujjo? Jadolai mane mono no ranan, ile bile gurinan si jatto thabo, si jatto ase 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 lubai jabo. Mane lose oi jabo. Mane manuj ejon, mane Buddho dhormo gore, ile bile gurinan hissu mane mono no ranan, siba thabo, siba bere, ye pamattā yathāmattā. Morot, morot mane mujjere manuj loi, muribore manuj loi, mane edokke bere, Buddho hotte. Appamādo anadambhate, pamādo mithunā pate. Appamattā na miriyanti, ye pamattā yathāmattā. Jan guriba o mane jadolai monot gurinan ham gorana. Ekkene sona rega, ruba rega ami bani. Borma dejot mane 50,000 hajar hajar Changma agon. Siyanilai urut pinun mane ekka uri jeyegoi. Sanilai mane jadore sinta gurinan mane jatto lubai no jabara gurinan ami ham guri agi. Senotte hissu hissu dan gojjon mane mui iyanot Tripura rejjor saibola ullo. Mizoram, England do janan, kichu kichu Chakma pini thari dangor on, sani je Bharodot, mane Bharodottun Borma lumi jegoi, arame arame bak guri jonge ai. Ekkan aramot 20 dora, 30 dora, 10 dora, siro siro guri bak guri dinan bek ayon oi. Borma je tumi dan guri na nai. Janyo punyo. Jat ekko aji no jai bera. Tumi punyo jore, bujjo? Senotte Buddho hotte ai, "Appamādo amataṃ padaṃ." Mane, "Appamādo amataṃ padaṃ" mane, siro jattoare babinan, dhormo goro, punyo goro, mani bere, amataṃ padaṃ, jattoa aji no jabo hotte Buddho. Bujjo? Bujjo ne? Jattoare chinta gurinan, ham gorana, mani, dhormo gorana, punyo gorana, dhormo gule, mani siyani bere, appamādo amataṃ padaṃ. Amataṃ padaṃ mani, jattoan no aji jabo. Nohole, ili bili guri thale jattoa aji jabo. Ekkene Bangladeshor muiyo bera jang, Bangladeshor jangotte ekkene university jani jani puri don ai, new generation mili, boro jani, Changma pini jani no uri don ai. Peng teng pini nan bera, Changma mili ne, hi mili ne, hobo yo nobi. Mani jatto ase, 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 aji, ama Borma un, Changma mila un sida ujja lage, uru pino, pini mane ben buri no jano ai. Ben buri no jani na, Mogo dress, Mogo dress. Tale tara Changma mili, Changma mili ure yo, dress jani, Mogo dress. Ibe Changma mili ne, Mog mili ne, Kumi mili ne hobor no pabe. Hinode sanire ami bhabi na je 20-30 bojor agedi mani oroma gurinan iha mani gora otte ai. Mane di mui Mogo jongot hi de jaro ham guri agong. Mani Borma di to Changma uni gudon de ai. Bhante Mogo jongot hi de ham gorana hi duk. Ham han to tun tongo ekkan tongo jaga tongo mari hina guribo hotte. Gudon de ai. Hande tara hiju hiju 1 lakh, 2 lakh tenga pare tanguri dong sani de. Joma dira bank account-ot mui kuri diyong de siyani. Tanga uni. Ekkene 20-30 lakh ulo jaga hinna oye. Tongo jaga mari ai. Mari hini nan uyo. Ek hopta, di hopta guri na, na, mane ekkene do tongo jaga ma. 120. Indi 120, 120, indi 120 jaga oye. Tongo mari mane. Senotte ekkene tong ditala tuno de ai, ditala. Etala ro, mane oro jaga tero ja, tole thana. Ekka guri ui gelo, ugure age roi ai. Mane, ase de tuno de mane oro jaga de nimontron gojje, mane hamakai, Biju amorot. Mane, ekku ekku danguri paribong ne, ama Tripura rajyo Changma uni. Ha, tumi, mane, sadolai, tappa udibalai, kuto, mane, jade kothale, dhormo ota pore. Bujjo? Jade kothale, dhormo. Dhormo ota pore. Senotte, jatto loi loge loge, dhormo ota pore bera. Tumi to punyo gorore mani, mane, dhoro mongol. Yani bole, mongol ubo. Punyo ubo. Mongol ubo, Buddho hotte ama, appamādo amataṃ padaṃ, pamādo bhikkhunā padaṃ. Appamādo nāmiyati. Mane, jattoa dhormo loge loge aji no jabo. Lubai no jabo. Senotte, jatto bela tumi punyo amani, dhormo na guri pariba, tumi na boi, ada guri na, Mongol ama guri dilo. Jai hok, Jyotisar Mahasthobir Mahajore sadhubad janangor. Ami tattun tar je uddesho kiya poribhromon gorer, ami jani parlong, Changma jattore, orthat Burmat je Changmaun agon, siunore kibabe jador ostitto bojai ragebak ebong bichchor moddhe ekko Changma jat ijebe ene tigi thebak, ei dhoronor kormo te sompadon guri jar, senotte tare antorik bhabe mui tare sadhubad janang. Icche ama idu otithi ijebe ami te prodhan otithi ijebe tare je boron gocchi. Je jatto honodin te duk no pai, se jador manuchchune jador proti hi hobo, ekkan antorikota ba tarare sohojogita dena, se dhoronor tendency an ekkana hom thai. Te sochorachor jara jibonor moddhe hub hosto pan, onubhob goron, tarar moddhe kisuta jador sochetonota briddhi oi ebong tarar manosikota kichu utponno oi. Te se manosikota jodi Changma jadottun jodi utponno no odi oi, tahole Buddho hotte porospor porospor sohojogita, porospor porospor moitri, koruna, iyeni jodi ikko jador tar adorsho ijebe no thaide oi, tahole se jatto prithibir bukur moddhe tigi thade ottonto duskor ebong kothin. Te ami je Buddho dhormo bilinei ami bekkune Changmaune Buddhist, Buddhism ami follow guri, siyan ami bekkune hobor pei. Te sei ijebe oitihasik bhabe jodi ami rini sedi oi, Changmaun ekko unnoto jat, Sakko jati bilinei Changmaunor itihase proman gore ebong itihase swikriti de. Changmaun ekko Sakko jati, orthat Buddho bongso. Age jara Burma jeyon, Burma Bhikkhu Songho ba Burma sadharon public-kune bile ekku Changma jele, ba Bharotottun jadok, Bharot upomohadesottun ba Bangladesottun, bibhinno iyettun jadok na keno, ei bhikkhu jele, Changma bhikkhu jodi jan, tara bile dage dage gune hon, "Iyo, ei je ekku iyettun ecchonde, Sakko bongso, igun ole Buddho bongso, igun ole hati bongso." Kintu icche Buddhor bongso onei oyo, ami prithibi bukur moddhe icche hon obosthai agi. Hajei iyeni jodi ijeb gorle amar jador bobissot hototuku nischayota age, iyen ami sohojei onuman guri pari. Te sutorang ami jodi bekkune dora dujje gurinei ecche bile Bharodot agon Chakma, Mizoramot agon, Bangladeshot agon, Burmat agon, Arunachalot o agon. Te porospor porospor sohojogita dinei di amar ei jatto hidik guri tigi thebong, hidik guri rokka pebong, ei manosikota bekkunottun thana usit. Te Jyotipal te ecche jiyenotte ecche, siyen hub gom uddog, iyong ekkan Champaknagar Chakma Bihar nange te jiyen gocche. Tobe asole Champaknagaran hudu oitihasik bittune ekhono nirdisto gurinei guri Champaknagaran thik no pan. Se Champaknagaran hudu. Tarpore ja hok, Changmaune bile Champaknagarot, Champaknagarottun bile ecchonne. Tarar adi nibas olode Champaknagar. Te Champaknagarottun tara juddot jeyon. Te ei Jyotipal bhante hoitte je hodani hoye, tar bhasha iyani rini sele, Pali bhasha je hodan hoye, tara Burma idu Mokkune ba Burma iune je gasedi Pali hodani hon, te seibabe hodani hoye. Ar tar bhasha hoda dikke je mone hoy je, Sunjuni jebabe hoda hon, se gaccharanune te hoda hoye. Asole hintu Sunjuni bilinei hono ekko jat nei. Te siyen bile hene oye, Changmaune jekke juddot iyet jeinei jei, prothom bare do tara Mokkuno loge jinnon juddot jeinei.